Hi everyone, welcome back to the channel where you get a likkle everything Jamaican. I am Michelle and with me is my husband Marzel. And today we are in Craighead, Manchester, and we are going to see Mr. Mullins. So stay with us. So please like, share and subscribe to the channel, so once we post a new video you will be updated. Alright, so today we are taking some groceries to Mr. Mullins from one of our donors, YJ. She would have donated to a number of persons, so just want to use the opportunity to say to YJ, thank you so much. Blessings to you. We appreciate your continued support of the work that we do and of the elderly, of course. So God bless you richly, and may your store basket never be empty. All right, so we are heading down by Mr. Mullins right now. Yuh seh something, Marzel? Huh? I can't hear 'cause the tractor. So Mr. Mullins in the road. Mr. Mullins come watch work. Mr. Mullins in the road. Mr. Mullins, a first mi see yuh and yuh nuh deh a yuh yard. A first mi see yuh and yuh nuh deh home. Yeah? Yuh mean di man yah out yah a dig? Yeah, come watch him work. Mek mi come look pon him. Yeah. Mr. Mullins. Good evening, sir. Morning, how yuh do? Where yuh going? Yeah, look pon dem man yah. Oh. Yuh get a look. Oh, yuh watch the work a gwaan over there so? Yeah. Couldn't tell when mi be kiss unu. Yuh couldn't tell when yuh see we? Yeah. Every time we come, that's what yuh say. Just the other day. Just the other day? Yes, man. Then I say look short. It look long now too. It look long. It long. It long fi mi now. Yeah, it's long time yuh up here so? Yeah. It's long time yuh come? I go down back here now. Oh, yuh go down back? Yeah, mi have one bredda weh a plow yah, so dem deh yah. Oh, and him gone? Dem waan see him, so him gone. Okay. Him did seh mek mi mek a circle again. Yeah. Which days yuh seh yuh weren't going to be here? Yeah? Which days yuh told me yuh weren't going to be here? Tomorrow. Thursday. And which other one? Monday. Ah, Monday. Where yuh go? Where yuh go? Where yuh go? Yeah. No, where yuh go tomorrow? Oh, mi a go back go tek di result. Eh? Mi a go back fi di blood result. Results? Yeah. Oh, yuh did a blood test? Dem tek di blood test yesterday. Oh, go ahead. Monday. Go ahead, mek we come out of the noise a bit. So dem fi, mi a go tek di result tomorrow. Oh. And fi carry him to di doctor. Fi pay for it and carry him to di doctor. So yuh nuh pay fi it already? No, sir. No, sir. Go yah. So a so yuh do it? Eh? A so yuh do it? And mi nuh deh all up a road yah now. Yeah? When yuh pass some car park up before yuh go pon di big road. Yeah. Yuh go up there wid dis, yuh know. And go through we want one better one, yuh know. Yuh run away inna bush wid yuh. Yuh want one better one, yuh know, man. Dat one yah get bad. Yeah. Mi seh mi haffi go beg. Yuh haffi go beg? Mi haffi go beg, see if mi get one other one. So how long it tek yuh fi reach down a house? It nuh tek mi long time, man. It's just time now. Just because the road too. Yes, a di road, mi man. A gi mi all di trouble. Yeah, where the stones are. Yeah, man, a it a gi mi di trouble. Yeah. Down at this part. Yeah, man, round there. So, a gi mi one bad trouble. Mi nobody fi help mi. Oh. And if mi did deh pon foot, a nuh so it tan. Oh. So when you were going up, the gentleman help push you up the hill? A mi one go up deh. Oh. But yuh do good. Yuh want help fi go down? No, man, mi alright, man. Thanks for watching, man. Ah, true, but that's why mi nuh ask yuh, yuh know, 'cause mi know seh yuh a go seh something like that. So suppose to never deh here. Suppose mi never see yuh. Ah. Go and do it. Yuh always do it. If yuh go church, yuh some, mi and mi one come out. Oh? When mi used to go to church. Yuh want to smooth up di road fi real. Yes, man. Yeah, a di road a give mi trouble, man. Yuh strong though, all di puppy. Eh? Yeah, how mi da come out? Mi go quite up a road, man. A true mi nuh no drive, mek unu come see mi. Yuh nuh have no what? No drive. Ah. Come see yuh. Eh? Yuh a gone? Up a burying ground up weh dem a dig one grave up deh so. Oh, dem a do grave digging today? Yes, man, right up a top deh so. Oh. Tek off di lock. No lock, mi bredren. Oh, yuh nuh lock? Wah seh? Yuh start look up. What? Take your time, my general. Take your time. Oh, that's true. Yuh haffi go beg one a dis, gi mi. What? Wheelchair? Yuh want one new wheelchair? Dat one yah a gi mi trouble, man. Oh. And yuh a gi trouble deh, which part it deh by itself? Deh how mi da come? Trouble it. How mi da come? Tan a bed, mi remember I go do tan a bed. And mi nuh bed sore. Ah. Well, bed we always come see. We come see a doorway. But when I time yuh know seh yuh haffi out. Yeah, yuh want go out. Yuh nuh must want likkle air out, man. A true. Yuh can do dis one. Every day. Want one battery one, man. A dat, let mi done tell yuh already. True, mi done talk to yuh already. Yeah. Remember seh mi and yuh done talk bout it already. But yuh haffi fix di road. Eh? Yuh haffi fix di road. Then anytime dem see mi with it, dem we faster. Then we fix it. Oh, then we fix it faster. Then we fix it faster. Oh. See di all yah so can't get it finish. Look like yuh do some work since di last time we come here, though. Look back at yuh. Okay. Look up. How yuh put in window deh so? Eh? Oh. I see it round yah so. Yeah, gwaan good deh. I see door yah. I mi did a tell yuh bout, yuh know. Remember when mi a tell yuh? So yuh want some man fi come do some work? Yes, I want di man, di man. Oh, yuh change di door jamb, Mister Mullins, huh? Yeah, man, it did get bad, man. Yeah, mi have, see all dat door yah, mi owe for it. Oh. Yuh owe for it? Where yuh get it from? Oh, one a mi good friend. Your good friend? One a mi good, good bad friend. Okay, okay. I give dem, give di door dem, man. Give dem, give, how dem a give it now? Di door. Di door? Yes. Yeah, madman. Yeah, madman, yuh know, see Madman deh a Bellevue, mi boss. Seh what? Madman deh a Bellevue. Yuh know, see man weh stab up him wife last night, yuh know, see him pon TV. Well, alright. And him pretty, pretty wife and gone chop him up. After when di woman dead, then him start seh him a go deliver himself, him what? And then we shoot him. But a deliver himself, huh? As him come, then we shoot him. Yuh and yuh wife a bend di likkle talk a yard. Somebody out a door fi know. No. Exactly. Yuh and him fi talk weh unu a talk bout. Yuh go and grab knife. No, mi nuh do dat. Yuh a stab up. Mi seh mi nuh do dat. If mi give yuh one joke, yuh know, yuh wouldn't believe mi. No, kind a joke dat, no, mi seh. One time, when mi deh much younger, mi never live yah so. Mi live bout pon di, mi a go a mi yard weh mi deh. Time a rent, mi deh rent one place. And one man and him wife ketch fight. And di man a one likkle rope a beat di woman. And di jump weh mi jump up and hang on pon one banana tree and kick him inna him stomach, him root up must bout 10 banana root. Believe down mi, and I cyaan forget it. Yuh a karate kid. Mi seh mi nuh forget it. Nuff time mi and people a talk, mi remember. Yuh disadvantage one woman, mek mi see yuh. Yes. No? So is what happen after yuh do dat deh kick dem in dat man stomach? What happened? What happen? Him haffi tek yuh a school book. And a must about. I learn, he learn something. A must about 5 week after. School book. A must about 5 week after. Dem couldn't find him. Dem couldn't find him? And when dem go find him, a must about 200 feet pon di river bank, him fi go down inna river. So dem go find him, a yah so him roll off a, and go drop inna one piece a water, way down and lock down him and go through yonder. And wi search fi him about 3 day. And when him swim out, and when him raise, come up. Before di body find. Oh, he was dead? Him not dead, him dead, then him teeth skin. So what killed him? Eh? All now nobody nuh know. Oh, he just went missing after? Get missing. And dem start look fi him. Shame, him shame seh yuh kick him. Eh? Shame. A shame, him shame. But him never know shame fi it. If him never shame fi it, him would kick di woman. Nuh do it, man, nuh do it, mek mi see yuh. Yeah. Serious thing, man. Yep. No. When mi born, month when mi born, mi nuh like see yuh this, that. Which month yuh born? Which month? June, June. June. Oh, okay. Yeah. Nuh like see yuh disadvantage somebody, man. Yeah. That coulda mi greatest enemy. Nuh like see yuh tek no disadvantage. Yeah. Mr. Mullins, YJ, the one who is always sending groceries for you. She sent some groceries for you again. Oh, God be praised. Yes, yes. God be praised. Yes, man. And tell him many thanks. Yeah, she a go hear yuh, so yuh see it. Give him many thanks and give him praise. Yes, yes, yeah, man. Absolutely. Absolutely. Blessings, YJ. God will bless him. And God keep and guide him. Yes. So yuh have every little thing in there. That nuh joy. Yuh get no Trenton though, yuh know. Yuh nuh get no Trenton? No. No. Seh unu a bad bargain. Unu a bad bargain, and a fi mi, and mi friend. Yuh haffi carry it. Yuh haffi carry one piece a mi friend. No, if a did yuh friend, yuh wouldn't eat him. Eh? Yeah. But no, him fi eat. Yuh can't eat yuh enemy. Yuh nuh friend neither. That's why yuh can't eat mi enemy. Mi haffi eat mi friend. Yeah. When mi eat mi enemy, he choke mi, man. Oh, poison yuh. Yeah, eh. Oh. Yuh choke him. Yeah, nuh must choke mi. All right, so that's basically what we came to do today, Mr. Mullins. Drop off your groceries for you. Everything all right otherwise? It's only part nuh all right a di pocket. Yeah, fi yuh pocket never all right yet. Want I want di man fi come back, come finish. Yuh see, then yuh nuh see, he nuh finish yet, yuh know. So yuh mek him lef and nuh done it? Pocket. Pocket. Pocket get weak. Pocket weak. I see. And yuh know So what yuh have left fi do? Yuh know seh first time man, dem galang wid dem work. Yeah. But now, Nowadays, man want dem pay. Cock up judge. Cock up. Yuh haffi put in a pocket. Di wheel break. Di wheel break, yeah. Tell yuh seh yuh want. Yeah. Oh, that's why it a hassle yuh so. Yeah, it a give mi, Okay. It a give mi trouble. Okay. Yeah, down deh so. Put in down deh so. And put in. Nah tile di floor. Eh? Nah tile di floor. Yuh give mi some tile. What? Tile, if yuh, mi can give yuh tile. No, no, all di better. Yuh give mi, come tile yuh floor. So yuh have di tile? Di tile. No, sir, yuh haffi carry some tile. Carry two, one, two pack. Material, man. Oh, mi think yuh seh yuh a go use dem old tiles around this, and we tell yuh don't use dem. Yuh can't use no terrazzo tile. Yuh can't put dem tile out there. We told him not to use them, and he seh, he can't throw them out. Dem too slippery fi yuh. When it rains, it will slide off of it. No, don't put any tile here so, Mr. Mullins. It a go too slippery. It's not that type of tile goes outside. Okay. Dem deh dangerous. Okay, di wheel chair mash up. Mi gi yuh a new one. Mi gi yuh a new one. Mi gi yuh di one wid di battery. So if yuh nuh want di battery, yuh nuh want. One a di one wid di battery fi come out. So suppose yuh not getting the one with the battery. Go along same way. Yuh tek it same way. Okay. Likkle nuh bitter. If yuh nuh satisfy yuh fi likkle, yuh cyaan satisfy fi nuff. Yuh a go wait till yuh get one whole plate a food fi eat it. Eat one likkle piece. Yes. And God will provide. Absolutely. God will provide. Yuh taste it first. Dem nuh taste it first. A man dem deh and dem taste it first. Yeah. Eh? Yeah, man, a man dem live likkle lower down. Dem taste it first. Yuh turn a Spring Gully Road deh. So why dem call him dat? Eh? Every pot him want taste. Oh. Everywhere him see, everywhere want somebody dead. Him did deh. Him always did deh fi cook. Oh. So when him go deh now, him a taste. Yes. So dem call him Taste It First. Him haffi taste it first. But him a taste it how it taste. If it taste good or it taste bad. Yeah. Okay, okay. All right, Mister Mullins, we a go leave yuh now. Eh? We a go leave yuh now. Cyaan stay long. Lord keep and guide yuh. Both a yuh. Yes, man. Thank yuh. And walk wid unu. Yes, thank yuh, Mister Mullins. Protect unu and guide unu. Yes. Di war a gwaan yah now. Yes, in Jesus' name. Di war a gwaan yah now. We receive that. And people dis a walk a go along and gunman dis come tek him down. Yeah. Yeah, we Lord a keep and guide. Yeah. Then him a protect we. Okay. All right. So, Mister Mullins, yeah, we pray that our viewers and subscribers who are watching will hear your plea for the wheelchair and will reach out to us. Yeah, man. All right, guys. So if you are in a position, please, and you're able to provide a wheelchair, even though Mister Mullins states that it's the battery one that he would like, if you are able to provide any other type, even if it's a second-hand one, we'll accept it for him. All right. Until next time, everybody, thank you so much for making it a likkle everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye.